אייר תשכ"ז. מצרים מגרשת את כוחות האו"ם מחצי האי סיני ומניעה למעלה מ-100,000 חיילים לעבר הגבול הישראלי. מיצרי טיראן נסגרים למעבר אוניות ישראליות ובכך חוסמים יבוא של אספקה חיונית. בעוד צבאות סוריה וירדן מצטרפים להתעצמות הצבאית, יהודים בכל רחבי העולם משקיפים על המתרחש בחשש ובדאגה, אך בתחושה שידם קצרה מלעזור. בתהלוכת ל"ג בעומר באותה שנה, ימים לפני פריצתה של מלחמת ששת הימים, מציע הרבי לילדים דרך מעשית לתרום לביטחונם ולניצחונם של אחיהם בארץ הקודש. מיר אלע האבן זיך דא צוזאמענגעקליבן לכבוד דעם טאג פון ל"ג בעומר, וואס זיכער ווייס יעדערער פון אייך די הויפט זאכן און פאסירונגען וואס זיינען פארבונדן מיט דעם טאג, וואס בכללות איז דאס אט דאס וואס די תלמידים פון רבי עקיבא איז פון ל"ג בעומר אן האבן זיי זיך אויפגעפירט ווי דער רבי זייערער רבי עקיבא האט זיי געלערנט אז פון ואהבת לרעך כמוך אז זאל נוהג זיין כבוד, באציען זיך ווי ס'דארף צו זיין איינער צום צווייטן, און די צווייטער ענין וואס דאס איז דער טאג וואס ר' שמעון בן יוחאי איינער פון די הויפט תלמידים פון רבי עקיבא האט געזאגט אז דאס איז זיין יום שמחה, דער פרייליכער טאג וואס ער האט דערגרייכט דאס העכסטע אין לערנען און פארשטייען תורה, און אין א וועג אז דאס זאל דערנאך אראפקומען דורך זיינע תלמידים און תלמידים פון תלמידים ביז צו אונזער דור און ביז משיח וועט קומען און ארויספירן אידן פון גלות און וועט זיי פירן אין ארץ ישראל במהרה בימינו. אמן. אט די אלע עניינים וואס זענען פארבונדן מיט תורה ומצוות, איז ווי דער בעל שם טוב זאגט, איז דאס ניט למפרע, דאס איז ניט נאר קיין אלד סטארי וואס האט אמאל געטראפן און מען דערציילט וואס איז געווען מיט יארן צוריק, נאר יעדער פון די עניינים לערנט אונז און פירט אונז און באווייזט אונז וויאזוי מיר דארפן זיך פירן און וואס מיר דארפן טון כדי מיר זאלן זיין די ריכטיגע קינדער פון דעם אייבערשטן, בנים אתם להוי' אלוקיכם. כאטש אפילו דער בית המקדש פון האלץ און שטיינער איז באט איז איצטער חרוב, אבער דער בית המקדש וואס ביי יעדער אידן אין הארצן איז ער גאנץ, און דאס הענגט אפ אן יעדערן פון אונז, אז ער זאל פארשפרייטן די ליכטיגקייט און די הייליגקייט אין זיין גאנצן אייגענעם לעבן און אין דעם לעבן פון די אלע וואס זיינען ארום אים. און אין דערויף איז א זכות מיוחד, א ספעציעלע מישן און אנזאג אויף קינדער אז זיי דארפן טון מיט זיך און מיט די חברים און אויכעט איינווירקן אויף זייערע עלטערן. און דאס וואס וואס ר' שמעון בן יוחאי האט אויפגעטון, אז יעדער איד וואס ווערט אנגערופן בשם ישראל, האט ער געפונען אויף אים א זכות אז דער אייבערשטער דארף אים בענטשן און מצליח זיין, ווי ער זאגט אין אבות דרבי נתן, און האט אויך אויפגעטון אז דורך דעם זכות וואס א איד גיט צו אין תורה ומצוות קען ער מציל זיין די אלע וואס זיינען ארום אים און צו ברענגען זיי דעם אייבערשטנ'ס ברכות אין אלעם אין וואס זיי נויטיגן זיך. ס'דא נאך א ספעציעלער ענין און. רעדנונג אויף היינטיגן מצב, וואס אייערע ברידער און שוועסטער וואס געפינען זיך אין ארץ הקודש אין ארץ ישראל, שטייען איצטער אין אזא מין לאגע וואס דער אייבערשטער באשיצט זיי און שיקט זיי זיינע ברכה און הצלחה און ישועה אין א פארגרעסערטער מאס, כדי זיי זאלן ארויסקומען און זיי וועלן ארויסקומען פון דעם איצטיגן מצב מיט הצלחה, ליגט אויף אייך א ספעציעלער זכות ארויסהעלפן זיי, אדורך דעם וואס איר וועט לערנען מיט א פסוק מערער תורה, און דורך דעם וואס איר וועט מקיים זיין נאך א מצוה און נאך א מצוה, און וועט ניט דורכלאזן קיין געלעגנהייט אין דעם, און וועט אויכעט טאן אין ואהבת לרעך כמוך, איינווירקן אויף אייערע קרובים און פריינט און די משפחות, אז זיי זאלן אויכעט אויסנוצן יעדע מעגליכקייט אויף פארשפרייטן תורה און אירע מצוות, איז ווי ר' שמעון בן יוחאי האט געזאגט, איז דאס מציל יעדער אידן וואו ער זאל זיך נאר ניט געפינען, פון די שוועריקייטן מיט וועלכע ער טרעפט זיך, און דאס ברענגט אים דעם אייבערשטנ'ס ברכה אין א פארגרעסערטער מאס, אין א ישועה והצלחה, און אט דעמאלט איז ווערט מקויים אט דאס וואס מיר האבן געלייענט אין דער סדרה נעכטן, אז וישבתם לבטח בארצכם, אז אידן אין ארץ ישראל וועלן זיצן דארטן זיכער, ונתתי שלום בארץ, אז דער אויבערשטער וועט ממשיך זיין אז זאל זיין שלום אין ארץ הקדושה, והייתי לכם לאלקים, אז דער אויבערשטער וועט זיין אונזער גאט, און דער גאט פון אלע אידן וואו זיי געפינען זיך, ואתם תהיו לי לעם, און יעדערער פון אייך און מיר אלע צוזאמען, ובמיוחד די אידן אין ארץ הקדושה, וועלן זיין דעם אויבערשטנ'ס פאלק, וואס ער וועט זיי ארויספירן בידו המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה, פון זיין ברייטער און אפענער און פולער האנט, פון אלע שוועריקייטן, און וועט זיי ברענגען אין שלום און בטח אין אלעם אין וואס זיי נויטיגן זיך, ובקרוב ממש וועט מקויים ווערן ווי דער סוף פון דער פרשה וואס מ'האט געלייענט, ואולך אתכם קוממיות, אז דער אייבערשטער וועט פירן יעדער אידן און אלע אידן מיט קומה זקופה, מיט אן אויפגעהויבענער קאפ, בקרוב ממש, אין דער אמת'ער און אין דער גאנצער און פולער גאולה על ידי משיח צדקינו, דורך משיח'ן וואס ער וועט קומען בקרוב און וועט ארויסנעמען אונז און די אידן וואס געפינען זיך אין ארץ ישראל בפרט פון דעם גלות און אראפברענגען מלכות שמים, די גאולה האמיתית והשלימה בקרוב ממש אמן כן יהי רצון. אמן!